Simmang peten dagiti kaming ti United States Army, ti probinsya tayo nga Ilocos Sur, dito'y barangay Solbec ili tinarbakan, nga iso ti kangrunaan, nga headquarters da. Ket sumarsaronomet ti ili iti sinait ken Salcedo. Mairugi inton February 14, 2010, tigandat da a proyekto ket malpas amin iti 30 nga aldaw. Napan ti grupo ti press corps ti headquarters da, ket nakasarsarita mi ni Lieutenant Colonel Jeffrey Pundas, ti Civil Military Operations ti United States Army Pacific. Ket dita dinamagmi no anya ti aramid apakay patuan, ket detoy ti kunana. Yeah, in Ilocos del Sur, the mission is that we're going to be doing civil military operations projects. Right now in the area here, we have 4 schools that we're going to be doing, 2-room schoolhouses, as well as 1 flood control project, as well as 1 health center. That's what we're going to be doing here in Ilocos del Sur. Umabot ti kagudwa nga milyon a dolyar ti pundo nga lusar tinasao a proyekto. Yes, for these particular projects, we're going to be spending about at least $500,000. Dagiti mausar nga equipment ket adda aggapu ti Amerika, ken addamit ti upaanda nga aggapu Manila. Naibagapay ni Lieutenant Colonel Pondas nga maragsakan unay ti papanda ti probinsya tayo nga Ilocos Sur, ket detoy met ti mensahe na katatayo. Oh, we appreciate the invitation to come on up and go ahead and do some projects. Hopefully that we're doing some social and economic development here so that once we leave we can train with the people that are here as well as interact with the civilian populace. So we appreciate the invitation and we look forward to completing our projects and having a good time here. Ti iyo umay ti grupo ti balikatan ket dakkel atulong iti probinsya tayo nga intay kuma pagyamanan kadakwada. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.